Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutodziwa kunena kuti ngakhale Amalawi adandaula komanso kukhumudwa ndi ndondomeko ya zipangizo zosika mtengo za ulimi za chaka cha 2025-2026 mudziwano kunena kuti boma silimangoyang'ana zimenezi ndipo chilichonse akhala akuchita folo ndipo lonjezo lawo lonena kuti chilungamo chiyenda zayambano kuoneka. Nkhani yanga mtsiku lero ndionena kuti boma layambano kumanga komanso kugwira onse amene akukhuzidwa ndi kubweretsa chisokonezo mu nthawi yochita ndondomeko yogulitsa zipangizo zosika mtengo. So nkhani imene ndili nawo mtsiku lero ndiona kuti anthu awiri omwe amagwira ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zosika mtengo mu ndondomeko ya Farm Input Subsidy FISIP komanso mmodzi ogwira ntchito mboma amangidwa powaganizira kuti Amaba fetereza otsika mtengo yomwe amenera kupindulira alimi amboma la Salima. Ndipo mkulu ona za ulimi mboma la Salima amene ndi Ruben Banda asimikiza za nkhani ponena kuti ogulitsa awiri wa ochokera pa msika wa Khombedza ndipo mmodzi ogwira ntchito mboma ndi ochokera ku Mtenje Extension Planning Area EPA so mboma lomweli la Salima. Ndipo abale amenewo amene afotokozera anthuwa amagwiritsa ntchito ziphaso za alimi opanda chilolezo chawo ndi kumatulutsa feterezayo. Iwo ati anthu amdera la mfumu yayikulu Khombedza akhala akupereka madandaulo kuti sakumapeza fetereza wawo akafika pa msika. Pofuna kumva zambiri za nkhani kuchokera ku polisi ya Salima sadakwanise kupereka satane ponena kuti adakachitabe kafukufuku. Ndipo lachisanu sabata yatha apolisi mbomali adamanganso ogulitsa wina yemwe dzina lake ndi Rodrick Chisakasa ku Chinguluwe powaganizira kuti anaba matumba 19 a feterezayo. So nkhani imene tikukamba ndi nkhani ya fetereza yemwe amagawidwa posachedwa pamalingana ndi poti tili mu season ya zamalimidwe. So fetereza tikumukambayi ena adapezerapo mwayi ndi kumawabera Amalawi ndi kumawachita chipongwe. So akufotokoza ndondomeko imene amayipanga ndionena kuti chimene chimachitika ndichoti anthu amene wawa amatenga ID ndi kuyigwiritsa ntchito komano izi amazigwiritsa ntchito through system. ID yako ije imatha kukhala ili kwanu komano chimene amapanga I don't know my ID numbers amakhala nawo kale. So amapanga zona zoti iwe ukamabwera kunsika kukagula fetereza uja umakapeza nukuonesa kuti ID mwako muja ogulidwamo kalekale. So apolisi ndi anthu osiyanasiyana akhala kuchita folo nkhani ndipo anthu ochuluka akhala kuchita madando kunena kuti komano ifeyo zinthu zisizikuyenda bwino ndipo ifeyo ndi mboni kunena kuti maboma ochuluka even kwathu kumene timakhala ife titofotokozera anthu amene apindulana anthu ochepetsetsa mosiyana napo ndi mayina amene adatuluka kuti apindule mu ndondomeko ya ambiri dando lawo nalonena kuti akapita pansika amakapeza kunena kuti fetereza uja wagulidwa mukale ndi munthu oti mwinanso sakumudziwa ngomwe andiso mwina munthu nkumadaba kuti zatheka bwanji kunena kuti fetereza aonese kuti ine ndagula pamene ine kuno sindinabwere nkugula nkomwe. So dandaulo likuoneka kuti boma analimva ndithu ife adafotokoza mu nthawi yapitayo kunena kuti iya nkhani yetu tayimva ndithu ndipo tikhala tikuyiyendesa ndipo tichi work hand in hand ndi bungwe lija la ACB kuti atithandizire kugwira onse amene akukhuzidwa. So kwa amene muli ndi maissues onazo dina anonso munapangira chipongwe osopa ya pangani ripoti ndipo anthu amene akhala kuba kandi ichi ndi chaka choyamba kandi si chaka choyamba kumabera anthu kadayamba kalekale likuyeneka kuti khalidwe limene litheredwe chifukwa kuti lakhala likuzunza Malawi. Sikoyamba anthu kumadandaula nkhani zimenezi akunena kuti ma ID awa anthu zimapezeka kuti akapita ukatchekesa ndi upeza kuti zatengedwamo. So apapa boma labwerano mwaukali ayambano kupezeka kuti anthu aja ayamba kutoledwa mmodzi ndi mmodzi. Ifini kwathu kuno anthu zokhala kutoledwa ndithu ena ogwira ntchito anthu olemekezeka ndithu kumapezeka kutinso akumabera Malawi anthu otatha kukwanisa kukagula okhathumba la fetereza bwinobwino ndi kupezeka kutinso akumakhala mmodzi mwa anthu amene akubera Malawi kuti iwo ndi amene mwina amatha ulimi umano sizabwino ndithu. Tikufotokozanso kunena kuti sabata yangopita inso kumeneku limene ndi lachisanu lapitali la sabata yatha apolisi mboma lomweri adamanganso ogulitsa wina yemwe amagulitsa feterezayo amene ndi Rodrick Chisakasa ku Chinguluwe amene inso akumuganiza kuti nayenso anaba matumba 19 onsewo achani munthu zakuba mwaulere basi 19 bags nkuwakundikira wekha pafupifupi anthu ambirimbiri amene wapondereza
munthu ouma mtima wa mtundu wanje matumba 19 ndikuwapandira yekha matumbo ona kuti sadaperekere nkomwenso kalikonse. Ishu ina imenenso yakhala ikuzunguza ndiona kuti anthu akapita pansika amauzidwa kuonjezera pamwamba ndalama yopotsa imene boma linafotokoza kuti onse amakuponi amene ali mundondomeko yopindula nawo pa zipangizo za ulimi zotsika mtengo apereke. Anthu ena ouma mitima amauza kuti anthu ayenjezerepo chifukwa boma lidafotokoza kuti thumba lililonse lizigulidwa 10,000 ndipo ngati pa matumba awiri onse lili fertilizer wa NPK komanso urea ndi kuti uzipereka 20,000 koma anthu ena taona ife akuuzidwa kuti mukuyenera mpereke 35,000 ena ayi mupereke 40,000 ena pambali pa 20,000 ija aperekaninso 60,000 kuti matumba awiri onse zitheke ndi zina zambiri zimene zapitiriza kuphinja Malawi ochuluka chifukwa tikayenda madera osiyanasiyana ambiri sadathire fetereza ngakhale boma limanena kuti afetereza wabwera fetereza okwanira apindulira Malawi koma tinene chilungamo plainly alimi ochuluka sanathire fetereza despite kuti nyengo apapa sili bwino koma notinso tikambe nkhani ya fetereza nso imene anthu amayendesera anthu ogulitsira zathandiziranso kunena kuti chimanga cha anthu ochuluka chikhale chautsiwa maka pa nkhani ya mchere kumene tikukamba kuti ndi fetereza. So maissues amene wawa akhala akuzunguza alimi osiyanasiyana maderanso osiyanasiyana si kusalima kokha komano mwina pafupifupi nsanje tuchitipa ndi limodzi mwa mavuto amene akhala akuvuta kwambiri chifukwa choti alimi ochuluka akhala akuponderezedwa. Akhuluku mdziko lino la Malawi alimi ochuluka ndipo zimaoneka kuti anthu okonda dziko lino la Malawi ndi ochepa kwambiri amene amalikonda ndi anthu ochepa ena onse ndi anthu oyipa mitima amene samafunira dziko lino zabwino chifukwa anthu ambiri amakhala anthu oti ali ndi kuthekera kulikonse ndipo chilichonse chimawayendera andi muganizo lililonse munjira iliyonse mwene boma lingakwezere mitengo imene lingachitire angathe kukwanisa koma palika gulu kena ka anthu kamene boma likakhalira kukweza mtengo amakhala asekerezanso anthu amene ndoti basi sangakwanisenso kugula. So wina wake nkuzitenga nkuzithemba nkumakaponderezanso anthu ajati amene alibenso kuthekera nkomwe. So nthawi ina yake we have to have shame kumano kumachitanso manyazi anthu ofe kunena kuti zinazi zimene zikhale zoti alimi amene ndi ovutikitsitsa apindule ena afe tiyeni tikagule ndithu osati mpaka natibereso anthu. So ndi izi ayambano kugwidwa kutengedwa kumakatsekeredwa so tikhale tikumva zambiri ngakhale nyengo ikuoneka kuti madera ambiri sopano ikupita nokutsogolo kunena kuti mwinanso sitingathire fetereza chimanga china chayamba kale kupanga dzopota ena kubereka bana. So ngakhale tikupita kumapeto kumaonesa ngati kuti pakwatsala kuti zingodikirira mvula komano boma lalonjeza kuti no matter what kuti nthawi yadusa komano iwo akhala kuchita follow nkhani zokhuza fetereza ndipo aliyense amene ali linked kukusowesedwa ndi kubedwa kwa fetereza aona zimene boma limuchite ndipo mwinanso sazabwerenza. So tikhale tikumva komanso kukupatsirani zambiri maka pa nkhani yokhuza ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo zimene anthu ena adaona kuti pamenepo apeza lomwe rameta. So tikhale tikukudzani monga tafotokoza kale. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kunena kuti kodi kwanuko nanunso mwadziona zimenezi nangano kumeneko mbali ya kwanuko boma lakhala likuchitapo chani mutachita ripoti pa nkhani zimenezi maka kwa mafumu ndi anthu ena otero chifukwanso to mafumu zikuoneka kuti azikumakhuza anthuwa akumafunanso machita nawo katangale zimene zikuonesa kuti nkhani zichitidwe follow kudzera mwa mafumu so ndizovutirapo. Koma kodi inanga apolisi ndi ena otero amene ali responsible poona pa nkhani zimenezizi akhala akuchita motani kumadera akwanu ndeni mafuna nditadziwa komanso kumva maganizo kudzera mu comment box imene mungayankhe mfundo zanu komanso kupereka maganizo anu nanga mumafuna boma lidakachita motani maka pa ndondomeko zimenezi zogawa zipangizo zotsika mtengo kuti boma lizigwiritsa njira zake ziti zimene zingathandizire kunena kuti zipangizo zizikhala kuti zikuchita satisfy aliyense adzifika ponena kuti wakhutira ndi momwe ndondomeko yayendera. Mukuganiza kuti boma lizichita motani kuti ndondomeko yake ikhale iti. So maganizo amene muli nawo ndofunikira ndithu amene mungawayike mu comment section kuti enanso akwanise kuwerenga komanso kutolapo zina ndi zina kuti ngati azangakhale ndi mwayi ochita report wina kwake azakwanise kupereka mfundo zonga ngati zanuzo. So mu video ya mtsiku la lero mudali ndine 111 nthawi zonse wansangala komanso wachimwemwe Mike Thompson ndimakunyadirani kulikonse kumene mumaonera video osamewala kuchita like komanso subscribe kuma videos athu kuti tizikwanisa kumakupasirani komanso kukupatsani malipoti a nkhani zosiyanasiyana zimene tingakhale tikumakonza kuno ku Sam Marvita YouTube channel. Bye.